call this? Natish, Natish. A long time mi nuh come round here, boy. Yeah, man, through the violence, a so it go. Yeah, and the beauty still remains. Yeah, man, 'cause mi have to clean it down when dem nasty it up. Yeah. Clean. Boy, Natish, how we a eat, man? Jeez, crime or the blessing. It's the blessing. Come and still there, it nah go away. Nah go away. Natisha glow like she just have a baby or on her way to. Either or either. Oh, yeah, glow so. Thank God bring it come, man. Yeah. Well, I feel good. Thank God fi it and thank God fi it. Well, look how the plan fi go a river again. We nuh have no shop like this. Are you on this? Yeah. Put the fresh water one pan it, they cut it. Cut it pan himself. This is how cut it can treat you when you come here in French Town. So, that's from Nurse Jackie. Yes. From New York. Nurse Jackie from New York. Many blessings. Nuff love. And thanks, you know. It's been a while, so. Yeah. Thanks. And perfect. That's from Nurse Jackie. Nurse Jackie. Whole heap a respect, whole heap a thanks. Mama, how you doing? I go and look. Get some fresh air. You nuh miss me? You miss me or you miss your next husband? Eh? Hungry? Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Kino. There, man. Ah, mi so far. Mama, how you doing? I go and look. Get some fresh air. You nuh miss mi? You miss mi or you miss your next husband? Eh? Hungry? No, not. Ah, mi a give yuh something then, right? Mi a give yuh something. Look, mi a give yuh, hey, mi a give yuh something now. Thank you. No, yuh don't have to kiss mi hand, no. Lord Jesus. I was treat you. I'm mi husband. I want to come out strong. I want to come out well strong. Yeah. Mi a yuh husband now. Yeah. Let me get one. True, yuh get one. Mi know yuh have one. I bring something for yuh. I bring a bag. I don't know what's inside for yuh, but it's grocery. A lot of stuff for yuh. Come inside. From Nurse Jackie. Tell her thanks. Who? From Nurse Jackie. Many thanks. No. Here, on the video. Jackie. Nurse Jackie. Many. Many, many, many. Yeah, fi see, yeah. All right then. All right then, Nurse Jackie. We could put it down inside for her. Yes, we are. Yuh nuh gone nowhere. We nuh, we nuh. Keep mi. Mi gwaan same way all the while. Aunt up bite yuh. Wah bite yuh, aunt? A package him a bite him up, yuh see. We nuh lef yuh out. Nah lef yuh out. Yuh hear, mama? Something tell mi. Nah lef yuh out. Dem deh a seh a mi foot dirty and everything. 'Cause why yuh nuh like wear slippers? Mi foot dirty. So what? And yuh have so much clothes. So if yuh have so much clothes, why not change it? A mi see yuh have a whole heap a clothes. 'Cause yuh a hot girl inna yuh days, yuh know. Yuh used to go Renaissance, Stone Love, Bass Odyssey, though. Yeah, mi know. How yuh nah smile? Oh, sorry, yeah. How yuh nah smile? A wah yuh hear? Mi nuh hear nothing. Eh, but yuh nah smile. So see mi a smile, yeah? No, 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 no bother wid mi. Yuh sorry fi mi, mi nuh have a sore. Yuh nuh have a sore. Mi have a sore. And it long. And mi a want another one a come. Yeah, yeah. Oh, no, no, I know unu. Wait. Good evening, ma'am. Yes, ma'am. Is mi name Joyce. Joyce. Miss Joyce. When dem ready, dem remember mi. And mi deh a same way. Same dirty way. Dem come deh see mi same. Ah, mama. What? What? Carry on. She know a woman. Yuh nuh know who dat? I get bad. Go, go, mama. Ah, mi eye get bad. If yuh think it bad, if yuh think it bad, wait. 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 Oh, she know. Wait. Wait, yuh will soon know. Yuh wait. All right then, mama. All right then, yuh hear, Miss Joyce? 'Cause mi go round now and give out some more of these lovely packages for the elderlies dem and whosoever to get dem. Then, dem wait. No. True mi a di last one. Yuh know, yuh not di last one. Yuh di first one. And mi deh a same way. Unu have mi down same way. And mi quiet same way. Mi nuh mek nothing trouble mi, yuh know. Mi nuh mek nothing trouble mi. But yuh know yuh a go see mi again, right? If yuh seh no, is a lie. Yuh know yuh gonna see mi again, right? Mi. Yuh nah see mi again? Mi. Only way mi see yuh, unless mi a pass di road. All right, Miss Joyce. All right. Take care, yeah? Take care. Yuh nah talk to mi. All right. Make sure. Hey, we talk on the road. All right, sir. All right then, take care. All right. All right. Yeah. All right, take care. Yeah. Until next time. Come up again. Yeah. Thank you very much. All right. Thank you very much. Ah, that's it. Cut it, cut it. Cut it. Original, original stew and fried fish in Trench Town. And we have Blicker himself. To the world. To the world. A go and fry two sprat. See it deh. Fire high. Yuh seh Blicker, but dem have him bone. Weh yuh seh no bone? No bone? Sprat dem yah. Sure, sure, sure. Liquor pon mi mind. We a go on do mi thing, yuh know. Cuttycon Ital stew for the years. People always want know who name Cuttycon, see himself. The general himself, Cuttycon. Cuttycon with this. Yeah, yeah. Fried sprat and stew. Like, I'm not going to see me, should have taken the picture, do I send through it? I'm not going to shut my picture. Are you on this? Yeah. Put di fresh water one pon it, di first one. Cut it pon himself. This is how Cutty can treat you when you come here in Trench Town. With fried fish. This is Cutty can stew with fried fish. Years. A man yah seh listen in Trench Town. Years, Cutty. Well, well, so a go on now. We have Blicker. Di man weh seh straight mackerel. No oxtail. Man seh oxtail full a too much bone. And yuh seh straight tin mackerel. Straight mackerel, yuh know. Fish. Straight tin mackerel, like di man, or di fried sprat. Cheaper. Cheaper. Cheaper, yeah. And last longer. And nuffer. Nuffer. Because seh no oxtail, dat a too much bone. Weh him a do wid bone? Because seh two tin a mackerel. And gone clear. And gone clear. Di sprat dem him a go and fry. I tell you, Atisha still have on di ribbon. Atish. Our boy still on di door. Natish. Natish, Natish, Natish. Natish, Natish. She come out likkle way. Stand up outside our police. Natish, Natish, a long time mi nuh come round here, boy. Yeah, man, show di violence, so it come. Yeah, and the beauty still remains. Yeah, man, 'cause mi haffi clean it down when dem nasty it up. Yeah, clean. Why, Natish, how we a eat, man? Gee, crime or the blessing? It's the blessing. Come and still there, it nah go away. Nah go away. Natisha glow like she just have a baby or on her way to. Either or either. Oh, yeah, glow so. Thank God bring it come back. Yeah. Well, I feel good. Thank God fi it and thank God fi it. Well, look how di plan fi go a river again, eh? And through di curfew time change everything now. Can't bother and through di curfew. Minute day lockdown. It's a lockdown. Weh him seh fi river is only what? Rafting? Yeah. And what else? River under management. Yeah. Under management close down. Yeah, river close down. Only rafting and, weh him seh, domestic purpose. Yeah. Only fi river. And fi beach now, yuh know seh under management control. Sticky. More than sticky. Sticky. Curfew time change up again. We haffi go and hope and pray, 'cause boy, that's all we haffi do. Was planning again for our next river trip. But anyway, like, I'm wake yuh out of your bed. No, man, mi nuh wake, mi nuh wake, man. Okay. Just boil porridge. What? Banana porridge. What? Who boil it? You? Yeah, man, she deh yah, she a eat good, man. A put on good weight and everything. She a glow. See deh, people. Whoa, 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 whoa. She fi dat seh, whoa. Whoa. And dem seh, well, well, I bring something for you. Seh Natisha and the kids. You want, it's for you from Nurse Jackie. What? Can rest it down before go. Nurse Jackie, thanks a lot. Rest it down for the gift. Appreciate it a lot. Yeah. Your basket never run dry. May it never be empty. Big up yourself. Every time. And there's another bag as well. Nurse Jackie. Thanks again, Nurse Jackie. Big up yourself. Every time. One team, you know. Dream team. Only real team. Only real team. Yeah, man, just keep looking good, same way, you know. Keep glowing. Never stop glow like the moon. Just continue glow. Glow, glow. When you come every day, you still a glow. Yeah. Still a go and shine. Still a go and after a storm, there must be a calm. Nothing nuh last forever. Nothing. Only a good salvation. Sorry, only a good salvation lasts forever. And mi a tell yuh, and the good weh we a do have to last forever. You know, it only have hiccups, you know, after a hiccup, it always go back to usual. Same way. So hiccups stick up, you know, obstacles have to run through it same way. Anyway, take it. Anyway, just big up all a di donors dem. Yeah. Browning. Big up Browning. Ricardo. Ricardo. IT. Pablo. You name it. Church. Yeah, Roosevelt. Love Base Station. Wow. Can't remember the whole of dem, but yuh know what I say. There's so much of them, you know. Yeah. To all the donors who make this possible. You know, there's so much donors that come on board and make this possible. And Natisha can tell yuh, yeah, seh it make her life possible. So to all the donors dem, right? This is what we done from then to now. We give thanks, you know. We nuh done yet. And we nuh done yet. Father God nuh done with dem. No, man. And I get find out seh your son pass for Calabar. Calabar. Young Kino. Yeah. Pass for Calabar. Yuh know seh school fee gone up. 45,000, dem seh. 45,000 for the year. Young kid. The books dem. A true only two book mi haffi buy. The rest a book dem go pon the school fee. Pon it as well too. Yuh see it deh. Young Kino. Dem supposed to go do medical up at the school. Yeah. See it deh, so Young Kino has passed for Calabar. And mi a tell yuh, congratulations. Yeah, congratulations. Yeah. Him journey nuh done yet, him just start. Just, and we know seh we can see seh him a go make way for the family, yuh know. Him a go make things happen. And mi a tell yuh. Somebody haffi do something. Yeah. And we definitely deh yah fi him same way. The viewers and the donors dem is here same way. We nuh turn a blind eye same way. So Young Kino, congratulations. Yuh know, passing for Calabar. It's Calabar high, and now the school fee high. His first choice, yeah, and he got it. Cause before the result come out, man, where mi going, where mi going. So come like, yuh write the paper, yuh a mark it. Anything yuh seh, so it go. So it go. Mi a work with what yuh seh. See it deh. It make yuh proud. Yuh know, make yuh proud. Go and hold the faith, Natisha, as usual. Go and hold it, man. And yuh know, I will see you again definitely soon. You are the greatest. Big up yourself, Kino, and big up the Dream Team. Every time. Every time. One team. Dream Team. All right. Hello. Miss Dassa! What happen? Yeah. Yeah, yeah. Yeah, bring it come. Wah gwaan? Get up there. Yeah, yeah. The video? Yeah. Hey, V. You gonna look how far? Sure, sure. That's a evening. Evening, evening, Miss Dassa. Good evening, sir. How you doing? Not too bad. Passing through. Yes. Passing through. Yeah, look out as usual. My window this one. This is your spot. Yeah. You don't leave your spot, don't you? No, man. For your TV that. Get the fresh air as well too. I like the view. I know there we have passed through, we have some packages that Nurse Jackie from the US, you know. Nurse Jackie. Yeah, she send some things from the US. Yeah. You know, and your name is on the list as well too. Yeah. Yeah, she send bags for you as well too. So you know, we have to come around and come look for you. Yeah. You know, so we have to give thanks, see me. Yeah. So we have some bags though. But how you feel otherwise though? I feel same way. Same way. Feeling same way. And the foot stiff up. And the foot stiff up, yeah. Yeah. Nah do no exercise again? Not really, but at night time, mi beg dem rub the foot. Okay. When mi wake up morning time, it feel light. Feel light. That mi can bend down. Oh, we need to, like, ice dem, you know, remember? Mi tell mi grandson to build one little something for mi. Yeah. Mi can put it out there so and ice it. 'Cause now you have dem too low up on the ground. I remember you have to always have dem up in the air. Remember? So it can, fluid can run down. Yes. So I think it's a bit too low for you. It a go get swell up again. It a go get swell again. And you know you don't want that. Right, so mi have two package here for you. Mi a make likkle. Press dem down for you. Or you can put dem. Can rest it on the bed. No, can't take, no, you know, you don't want dem on the bed thing. No, I do. Put dem on the ground. Table here. Yeah, yeah. Fix the cup dem on the table. Dem there. You can rest that there. I don't think the heavy one I can go on the bed. No, let's put the next one right there, so. I'll put our foot. Put it right there, so. I'll put our foot there, so. So, you know, when we come on. And your grands dem will sort it out. This is Nurse Jackie from the US. Thank you, Nurse Jackie. May the Lord ever keep and guide you. May your store basket never empty. Yeah. Thank you very much for what you have sent for me. Yeah. And I hope to see you someday. Yeah, someday. Nurse Jackie, continue your work. Thank you very much. Thanks. Yeah. Thanks. Every time. So we give thanks. God bless you, Nurse Jackie. You know, thank you for reaching out to Miss Dassa. You know, thank you for this wonderful care package. God bless you and keep you. And we will definitely continue the journey, Miss Dassa. And as I say, if anything comes up, you will definitely see me again, huh? Yes. Definitely will see me again. So just go and pray and hope for the best. You know, Father God know what's right and what's best. I know you're a woman of faith. Yeah, man. And also you're a woman of God. Yes. Just pray for us, yeah? Hope for the best. Everything can come out of this situation. Alright? Yes, yes, indeed. Alright, then take care. Thank you very much. Yeah, man. Yes, likkle. Not too much, man. Come to the head, you know. Yeah. Boy, inna yuh family life. Brother, man. Also generate some form of earning, wealth, or job creation. Not just to create, but where you have money that you earn from it. That includes fashion, film, music, Max, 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 a run, Max, run come, yuh know. Come in, come in. Yo, Max, man, Max. No, mek dat stay, mek dat stay, mek dat stay. Coulda one deh fi your own. And these are from, all these things is from Nurse Jackie for scanner. All of the nurse. See mi yah? They have you to your nurse. All of the thanks. Scanner in bed. Yuh see it? Yeah, man. Alright, man. So, this is from Nurse Jackie. And likkle dat bag yah fi yuh. So yuh wanna bring it back round fi yuh? No, man, mek it stay. Just stay deh so. And that is from Nurse Jackie. You can tell Nurse Jackie thanks. Thanks, Nurse Jackie from New York. Yeah. Give thanks. What is there go? All of the nurse. All of the thanks. Yeah. All of the nurses. Yeah. Alright then, so take care, yeah? Take care. Thanks. Alright, give thanks. Yeah. No, no. Yo, I'm come up and talk to you. Oh, sorry, video live, video live deh. What we are doing? Video, you know, answer me. Type of bulb, man. Oh. Too dark. Light deh, man. That type of bulb. That type of bulb. Tata. Yes, man. Wah gwaan? Deh yah. Cause yuh know seh, yeah, look. Mi never donation fi him as well, yeah. Mi a tell him seh if him nuh memba him family, den him a ask which family. See dem yah? Keen, man. Family. Family. See dem yah, man. Keen and look. Bless up di program, yuh know. Yeah, see him. We have to give God thanks, yuh know. Yeah, yeah. Many ways him still deh yah. Next week, this week, him birthday, yuh know. This week? Yeah, man, Saturday di 14, man, him turn 88. Yeah, man, still going strong. So far him gone. Yeah, man. So far him gone. Yeah, man. Reach far, man. Yeah, man. Reach far, far, far. We send di things dem go and do likkle laundry, yuh know. Yeah. So we nuh get dem back yet, so. Oh. We still haffi give God thanks, so we just waan seh, come on, Arthur. We haffi give thanks. Nurse Jackie, so this stuff now is from Nurse Jackie. It's for you, Trini and Dion. Yeah. And also Tata. All these from Nurse Jackie from New York. Alright, so we just want to tell Nurse Jackie very many, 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 many thanks and blessing within the time of COVID, 'cause yuh know seh in COVID everything is kinda rough and tough, and we just have to give God thanks. And we really appreciate it. Yes, and we really accept it from the bottom of our heart. On behalf of Dion, who is not here, we want to say thanks again and many love and blessing for Arthur. So we just want to tell him thanks again. Yeah. Thanks all the time. From Jackie. Nurse Jackie in New York. Nurse Jackie. Right, seh, hello, Nurse Jackie. Hello, Nurse Jackie. Yeah, man, thanks and much love. Yeah, and blessing and honor. Yeah. And a donation fi yuh as well, like, from deh yah. Yeah, Tata, so. Yeah. Yuh have $5,000 for yuh from Stacy from the UK. So, alright, Trini, so come back, Trini. Yeah, $5,000 from Stacy. So we want to tell Stacy thanks. Much love, many blessing. Thanks again, thanks again, 'cause we really appreciate it and we really in need. Yeah, man. So we really accept it. So I give him a young boy trim, yeah, and get him sort out fi him birthday, Stacy. Yeah. So many thanks, many more blessings. Okay. One, two, three, four, five. From Stacy in the UK. Much love, many thanks. Every time. So give thanks to And big up to the Dream Team. Every time. Keen on the program. Every Dream Team, one team. One team. Alright? Same way. Happy birthday when it come, yuh hear, Tata? Yes. Happy birthday when it come. Happy birthday. Yuh see deh. Go and enjoy yuhself, see, yeah, man. Trini. Much love. Yeah, man. Do the good work, respect. Yeah. And many thanks. Yeah. Many thanks. Alright then. Yeah, man. Respect. God bless you all. Yeah, man. Alright then. Chin. Chips, come. The chips. I've got a bag for you with a name on it. Some stuff in there for you from Nurse Jackie from New York. So you can tell Nurse Jackie thank you. Good afternoon, good night, Nurse Jackie. Thank you for the little bag. And may God bless you and make the cup run out, run over. Big up the downers dem. Good night to unu. Yeah, big up the Dream Team dem. Big up Auntie Little. The whole team. Straight. Big up Trench Town. Yeah. Alright then, so give thanks, Nurse Jackie. It's from Nurse Jackie. But she can't wait. It's from Nurse Jackie, yeah? If we bring it up here. Yeah? From Nurse Jackie. Take out the finger, boy. Wah yuh a do? No finger. No. Wah yuh a bite? Hey, boy. Hey, boy. Hallelujah. Say hallelujah. Hallelujah. Alright. Alright then, give thanks, yeah? Boom. Yo, all dem thing I want mark off of you, man. Yeah, man. So boom. Yeah. From the last package weh come from Nurse Jackie, everybody did get a bag. Yeah. So your bag did get caught up inna the last barrel weh did reach the other day. That is from Nurse Jackie. Yeah. And also that as well is from Nurse Jackie. Nurse Jackie, thanks and blessing. One love, yeah? Yeah, thanks for the tokens, yeah. Yeah. Blessing. One love. Alright then, cool. Weh Carl and Baja soap deh? Carl and Baja, him seh extra. And painter. Baja. Baja. So, that's from Nurse Jackie. Yes. From New York. Nurse Jackie from New York. Many blessings. Nuff love. And thanks, you know. It's been a while, so. Yeah. Thanks. Perfect. That's from Nurse Jackie. Nurse Jackie. Whole heap a respect, whole heap a thanks. Whole heap a love. Appreciate it. Yeah, man. Thanks again. Yeah, man. Whole heap a love. Painter. Painter. Nurse Jackie, big up yuhself. Whole heap a thanks, whole heap a love, and may food basket never end. One love. Joe. Come in, Joe. Yeah. So, That's from Nurse Jackie. Nurse Jackie, your grace, your token, thank you for your blessing. Every time. Every time. So we give thanks and give thanks. Yeah, man, Nurse Jackie, man, we need a nice nurse, yuh know. Yeah, man. Yeah. Nurse Jackie, we need a nice nurse, yuh know. Whole heap a love and respect, yuh know. Yeah. Nuff love, yuh know. Man, mi have some cold over more day, yuh know. Can't give mi di medicine fi it. Whole heap a love, yeah, Nurse Jackie. Nurse Jackie. Yeah, man, I love mi sister. She a get too forensic. Man, yuh love yuh. Yeah. Yeah, man. Team love yuh. Yeah. Nuff love. Love this. Yeah. Love this. Black. Big man Pablo, big up to yuh, yuh know. Yeah, yeah. Long time. Big up inna di corner. Yeah, man. Love the station. Seh big up the Dream Team. See yuh, man. Big up the Dream Team. See yuh. Love this. Love this. Thank you. Nuff love. Big up the Love Base station. Oh, that talk we. Whoa. Big up the Love Base station. Whoa. Number one radio station. Whoa. Yeah, man. Love Base station. Whoa, man. Whoa, tell yuh. Love goes out to all of my people all over the world. Dem seh Dream Team, from the small to the big. Yeah. Tall P, love unu. One Tall P. Yeah. One Dream Team, yuh know. We a try, yuh know, set back likkle place, likkle way, yuh see. Yeah, yeah. But give thanks to all the donor dem all over the world, darling. Yeah, man. One love. Every time. Yeah, man. You get there already? My baby mama. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.